anih tơčĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ asăp tơlơi pơdŏng blŭ hăng tơlơi ruă ruê. Kơ grăp mơnit mông grăp yơh hrơi ƀlĕ, kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơmơi hmâo mă hăng tơlơi lŏn čar kơnuk kơna cộng sản ñu hmâo rŭng răng, laih dơ̆ng dăng tơpul tơ ñu mă bruă hăng tơlơi găn, tơlơi dram gơnam, tơ ƀu thâo yua, tơ hàng hóa dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc tih, laih dơ̆ng čeh čao, laih dơ̆ng ngă kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang tơlơi plak kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk đĭ pơdŏng kơ tơlơi asăp anai lĕ ruă ruê brơi abih bang čơnă čơrê bê ƀuôn sang ta lĕ, ta brơi ta ih ƀuh thâo pơklă. Tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna phung Yuan rŏh yua hơget ñu ƀu dưi tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng tơpul ƀing čar Khač. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi abih bang mơi tui duah tui lăng kơ ƀuh ñu ngă pơdjai hơdră kơ ană ƀuôn sang ta. Samơ̆ ñu pơmĭn lĕ, tơ ñu ngă, ñu mă bruă anŭn lĕ, ñu pia kơ ană čơrê bê ta djai lu. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, tŭ tơlơi tơnap, tŭ rŭng răng, tŭ arăng čưh dram gơnam nŏng ƀơ̆ng huă kơ yua anai. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, anŭn kâo kiăng răk ƀiă tơlơi Yuan, laih dơ̆ng tơlơi čun, tơlơi Jrai, hăng ană ƀuôn sang ta ƀuh klă laih thâo pơñen. Tŭ dram gơnam, tŭ hàng hóa giả mơ̆ng Trung Quốc, ñu ba rai pơ anih lŏn čar Việt Nam kơ ñu brơi. Laih dơ̆ng bột ngọt anai, kiăng mơnơ̆ng ƀañ anai, ia sĭt rơgơi. Yuan pia kem đánh răng anŭn. Ñu pia lŏn čar Việt Nam anŭn lĕ hàng tấn là 1 giờ ñu xuất khẩu čar Việt Nam. Ñu kra riêng kơ ñu iâu anŭn hàng giả, ñu tự chế tạo, đa lu hàng hóa ñu ŏk. Tŭ ñu chất thải anŭn. Ñu pia pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tiêu thụ lŏn čar Việt Nam. Ñu sĭ dram gơnam lŏn čar Việt Nam sĭ lui đôč mĕt wa. Anŭn mơ̆ anŭn lĕ ƀing hlâo lĕ, tơlơi tơnap tap hlâo kơ ană ƀuôn sang ta, ñu kiăng pơrai kơ ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ Yuan ñu mơ̆n. Anŭn ñu lĕ anai hmâo, mơ̆ng tơlơi tơpul kơ mă bruă, laih dơ̆ng mơ̆ng djă bruă kơ kiă kriê kơ čar ƀuôn hơkŭm. Mơ̆ng pŏk hla pŏk mơ̆ng anih Hà Nội brơi kơ kiăng thâo klă tơlơi anai ñu pơkơdơ̆ng kơdơ̆ng tơ ñu. Anŭn anai lăm sa čô kiăng ngă hiam, 10 čô ngă, kiăng ngă sat, sa čô ƀu dưi gưt ôh, jing 10 čô. Anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang ƀing ih hmâo kơ lăng kơ mơi asăp pơdŏng blŭ anai. Anŭn kâo răk anai lĕ, ñu lĕ anai. Hàng hóa giả từ Trung Quốc xâm nhập vào Việt Nam. Anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp nghiêm cấm, ƀu kŭt tŭ yua ôh. Anŭn hmâo mơ̆ng đại hội ñu tơpul kơ ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ nghiêm cấm. Ƀôdah nghiêm cấm hiư̆m pă, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ngăn chặn hàng hóa, hàng giả, hàng lậu từ nước ngoài sang Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta lĕ, ta ƀuh anai hlơi chịu trách nhiệm kơ tơlơi anai. Anai ñu, ƀing quốc hội đại biểu ñu tui mơ̆ chịu trách nhiệm. Pô hlơi kiă kriê guai, pô hlơi, pô hmâo trách nhiệm. Pô wai lăng dram gơnam. Brơi chịu tiêu thụ. Lŏn čar anih, ană ƀuôn sang, plơi pla anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta, hơnai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui hăng hơnai lĕ ta ƀuh anŭn, ñu iâu čar Việt Nam hơnai lĕ abih bang bă dram gơnam kơ hàng Trung Quốc sel lu, hàng Việt Nam pô yua ƀiă đôč. Wơ̆t mơ̆ng anŭn lĕ boh ƀơ̆ng. Dram gơnam boh táo, đah boh ñu, boh ñan anai. Laih dơ̆ng khoai tây, cà rốt, lu hàng loại từ Trung Quốc soh sản xuất nao lŏn čar Việt Nam. Pơ anih lŏn čar Việt Nam lĕ hàng hóa anŭn tơlơi sĭ mơnia dram boh troh, wơ̆t pơdai kơtar kơtak mơ̆ng Việt Nam ih pia. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ Việt Nam nao mă hàng hóa mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ lĕ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh. Kơ tơlơi kơ ñu kiăng pơglưh kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ pơ ñu pô. Ñu ngă anŭn kah brơi suy thoái tơlơi tư tưởng ƀing mơ̆ng tơpul djă bruă. Laih dơ̆ng suy thoái mơ̆ng ană ƀuôn sang plơi pla mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih ƀuh ană ƀuôn sang hơnai wơ̆t ƀing Yuan ñu, wơ̆t ƀing Jrai hơnai lĕ hmâo tơlơi ruă. Tơdơi kơ dram gơnam, ia drao sel ƀơ̆ng. Yua anŭn mơ̆n tơpă. Laih dơ̆ng ñu lĕ, thành phố Hồ Chí Minh được xem như một đầu năm đến đây vẫn là chuyển hàng hóa từ vào Trung Quốc vào Việt Nam như thường. Anŭn ñu hàng giả và hàng dệt may rất rất nhiều từ vào năm nay. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, phần lớn những người bán giá rất lẻ rẻ, thậm chí một giá chiếc áo được 15.000 hoặc 20.000 một chiếc áo từ siêu thị. Ñu ngă abih bang dram gơnam mơ̆ng siêu thị sa đôč. Dŏ yua tơ dram gơnam kơ mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn ta ƀuh ră anai lŏn čar Việt Nam hă anai lu ñu kơ thắc mắc dăng tơpul kơ ñu pô mĕt wa. Mơi brơi ih lăng anai biă. Abih bang kơ hơdră kơ ñu sĭ mla hăng tơlơi hàng hóa anai. Hàng hóa ƀing pă ñu tơbiă, hàng hóa anai lĕ ñu tơbiă ƀơi anih kơ ñu sĭ mla. Kơ tơlơi pơplăm ƀla tơ kơ ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ, hă anai lĕ, lu kơ ană ƀôn sang ñu čăm ƀuah lĕ čăm ƀuah. Čăm ƀuah tơ Bộ trưởng Công an, ông Tô Lâm. Kiăng tơ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anŭn lĕ, pô kiă kriê ƀơi cửa khẩu. Yua anŭn mĕt wa. Mơi brơi ih ƀuh klă lăng pơñen kơ hơdip kơ ƀing pô rŏh kơ ñu. Hàng hóa giả tại Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ anai. Hàng giả Trung Quốc tuôn mạnh vào đất nước Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Công an. Ñu lĕ, ta ƀuh lĕ anai. Lu biă mă, abih bang dram gơnam, tui ñu sĭ anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn lu wơ̆t thép, mă pơsơi ngă, vật liệu, dŏ kơ sang anai. Yua anŭn hă anai lŏn čar Việt Nam hă anai lu ƀing ñu iâu tai nạn về lao động. Pô mă bruă. Bộ Y tế arăng tui duah tui sem abih bang dram gơnam. Tui Bộ Y tế mơ̆ng lŏn ala ñu, mơ̆ng pô bruă anŭn djă kơjăp tơ mơ̆, samơ̆ ƀing khua ñu dŏ sĭ nanao, dŏ hàng hóa anŭn hiư̆m pă lĕ ñu tui lĕ. Anŭn ñu jing, ta lĕ ngă pơhlao kơ ană plơi pla đôč abih bang bruă. Ñu hăng cộng sản, hăng Trung Quốc lĕ abih bang ñu hăng sa đôč, ñu ƀu kiăng pơhơdip kơ ană plơi pla ôh. Tơdah ñu ƀu thu, tơdah ƀu ñu ngă ôh lĕ. Ñu lĕ huĭ ană plơi pla ñu ngă mất uy tín với ană plơi pla ñu. Anŭn yơh. Anŭn ñu lĕ anai kâo brơi ih ƀuh anai. Ñu iâu anŭn hàng hóa từ Trung Quốc tuôn trào nhiều nhất. Ñu iâu lĕ bột ngọt. Laih dơ̆ng sắt, laih dơ̆ng xà bông, lu, các loại hàng hóa, vân vân. Một người đàn ông ở, ñu lĕ thành phố, ñu laih dơ̆ng Trà Vinh, Nghệ An, mua các dịch vụ như hàng hóa, bột giặt, bột tẩy, lu loại cũng cần. Anŭn ta ƀuh gleh glan, mĕt wa kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀu thâo, či ƀai kiăng weh kơ dram gơnam kơ hăng Trung Quốc. Yua dah lĕ ñu hăng Trung Quốc, lĕ abih bang hrŏm hơbĭt yơh. Anŭn ta tui ih ƀuh anai lĕ, dram gơnam anai lĕ. Kơ thŭng ñu ngă atŏk anŭn lĕ, mỹ phẩm anai lĕ. Ñu dưm atŏk sĕ tơ anai, tui ih ƀuh lĕ. Ñu iâu ƀâo tui rai anai. Laih dơ̆ng hăng ñu pơwăl kơ ană ƀôn sang ñu mă yan mác, ñu mă yan mác, mác Việt Nam, săm čăt. Mă bruă ñu lĕ, ñu mă, ñu brơi lĕ, ñu mă kơčŏk tŏk ñu. Laih dơ̆ng, hă anai lĕ, ñu brơi sĭ kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ñit ñu phung ƀing hơđeh brơi truh, đa ngă dra, đa lơ̆m blơi mỹ phẩm kơ ñu anŭn, lu ñu iâu anŭn chất hại. Tơlơi răm klĭt, lĕ pơwŏk klĭt, đa brŭ klĭt či đa ñu đa. Yua anai ñu lĕ ƀu hmâo nguồn gốc ôh jing, ñu đa čih, dah bruă sĭ pih lĕ, ñu lĕ kơ hàng hóa kơ ñu, tơ ƀu dah ƀu sĭ anŭn ñu lĕ ƀu thâo, dram gơnam mơ̆ng pă biă anai. Dăng tơ ñu pô, jing ñu pô ƀu. Yua anŭn ayŏng adơi kơ abih bang mơi brơi ih lăng ih ƀuh, hă anai lĕ ti hàng hóa dram gơnam anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi kơ ñu sĭ mla. Grăp mơnit grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Mơi tra brơi ih lăng anai lĕ, mơ̆ng hàng hóa từ Trung Quốc. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai ƀuh. Ană ƀôn sang ta thâo, ƀu thâo đơ̆m jing sa mơta anai kơ ƀuh. Yua. Anai ƀuh lĕ anai. Abih dram gơnam anai, đa sơpơlơ, đa pơmao, đa tak, đa hăng, đa ñăm ƀar, đa kơrot, lu các loại vân vân. Yua. Tŭ dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Anŭn ih ƀuh kơ tơlơi anai, ñu hiư̆m pă. Anai ñu gơnam anai, tơlơi anai tơdah ta pla lŏn čar ta pô. Ƀu hmâo čăt đŏk ôh anai. Yua hiư̆m pă, tơlơi anai lĕ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Ñu sĭ pơ anih, lŏn čar Việt Nam ta dih. Anŭn hàng hóa anai anŭn hlơi dưi blơi lu. Truh kơ gơnam anŭn, ñit ñu hơnai ñu pơmĭn lĕ ñu ngă, ñu kiăng ngă, lu kơ ană ƀôn sang, vùng sâu vùng xa ñu mơ̆n. Samơ̆ anai lĕ ƀu truh kơ ană ƀôn sang vùng sâu vùng xa ta ôh, gơnam kơ ñu pô yơh. Brơi pô mơnŭ, trong sam lu pơkuai, gơnam ñu ngă hàng giả sel đôč yơh mơ̆n wa. Anŭn brơi ta ih ƀuh klă, laih dơ̆ng hăng thâo pơñen, laih dơ̆ng ñu kra, hăng braih đa, braih anŭn braih kơsu mơ̆n ñu ngă. Sŭp lĕ sŭp kơsu mơ̆n ñu ngă, ih ƀuh yơh. Lu ta djăp prăk ñu ƀuh. Ñu pơlŏk lăm kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mĕt wa, mông anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang hlâo abih mông laih, mông mơnit mông mơi pơdŏng đĭ. Hăng tơlơi phung roh, ñu pơčăm ƀuah kơdrăng ta ñu, kơ lĕ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu. Rŭng răng yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng wơ̆t dram gơnam hơnai rĭm hrơi mông. Ƀơ̆ng truh dram truh phŭk sel. Kơ sĭ lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn mông anai hlâo abih mông, kâo bơni hơ̆k mơak. Yua dah ƀing ih mơ̆ lăng kơ tŭm nŭm ôh. Ƀing ih bình luận lĕ subscribe ví dụ lĕ đăng ký kênh tơ mơi, mơi mơ̆ng mơnit mông, mơi pơdah đĭ rĭm mơnit mông. Kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen, brơi ih thâo lăng. Thâo răng pih pang. Bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi.